Hóbor ókkole tuille ki, ki hoibar ni kiyólla? Hóbor ókkole tuille de, hóbor ólaye ítarare ziyán hoó yían hoó dua. Hóbor ókkole tuille de, Mog hóbor óla, ín bekkún Mog bagir pathor mazé tíyaiyóre kéla de hétalla, hítara dase yían tuille de hotá. Ítara yían hotá yían loiyé de eriya. Duniyai bekkó sair goijjé de eri. Midiya ola ziyán sair gore hoódde yían duniyai bekkó sair goijjé de eri. Tóile dahaiti goijjé ítara, baza dedde ítarare. Ítara guñça Mondu hái felaiyé, Moge, Fatterkilla, Mamra, kiyotto, kiyonni, Mamra, ebong Sanda, bekkó hái baade, Mondur mazé udda agagura modarasar mazé 750 moloi boinné buli hoóra. Te endilla gori ore zodi ítara héçe foijjonto gili felaiyé de óile Rohingyalla zobin asé hoçar. Amma yar baade zaiyóre, ínor uore ítara dahaiti gori gori ore, ítarar koum soladde. Ítarar part ziba bolar, íba dahaiti gori gori, boyang dahaiti goron, tarar ham. Aijja no hé etteloti, Mamra Fatterkillar bank mari diye. To bank dahaiti goron, tarar ham. Tarar koume sanda tanda de de, héndilla nai. To añárar gine cíkai der uwa cúndor gori. To yad asé, fara yó hítarattú diya foribó de, kuli sanda tarattú diya foribó de, taraye sob kuc. Taraye sob kuc, héndilla hálot dari. Te guñça gili felaiyé de héçe, tai ARSA ola jan basaibálla ekkán zaga no far, safe zaga. Hé zagar uore ítara hoódde suna suna duan ekkán ítara mari diye enkor. Toi funa forer hé niri. Hín añárar media zin asé hín ó lan tan, tal betal kessú no buzé, no sine. Ikka hoile mottor ite ki zane ho. Yián añárar media olattú buzí ore ikka hon sa. Hoikka in Rohingya te moda ARSA ye goijjé de no. Ítara ARSA ye goittó buli ore tuáñra aró dukkot fori zaita goi. ARSA ye goijjé de no. Tóile goijjé de oinno zone. Mog bagi ARSAr namot mazé de asé bazai diyé de. Héndilla Busidongor mazé beci dahati ókkol, zena ókkol goijjé, rep goijjé, Moge ARSAr namot mazé Rohingya koumor namot mazé bazai diyé. Toi same to same Israilor kéla. Israile de asé otokkón fán maribó bóle zetókkon foijjonto Hamas furai no zagói. Hamas hoódde añí otokkón fán háma no goijjum, zetókkon foijjonto manúic ín eri no diyum, hondin zin taza keng ókkol dóri táikke hínore eri no diyum, zetókkon foijjonto tui koum ínore de asé larai tiya garai buli hoi elan no goros. Zita ziti. Eri yó endilla direct. Rohingya koumor uore yó borabor handa haram iba. Foi baki raha, yián de asé gom gori saiyóre hóbor tulon sa, zara niki tuler, banai lekí dile, hámaka yián tuñí tuliba na, tuáñtte ekkán ahol asé, tuáñr ahole tuáñtte zeddúr sáñde, tuñí eddúr gorá foribó tuáñtte. Ne? Toi, yar baade Aikkafor dahati gori, Melibun dahati gori, musolman zeçe zeçe asé, eçe eçe dahati gori, hozon loi gom kuwala, hozon loi hóraf kuwala, hoddin baade gom kuwala di inore hóraf banai fela. Ín óilde Mogor fitorot. Abge yar baade Rohingya Indonesia zadde, Indonesia mazé asé Rohingya ókkole dahati goijjé, hoódde dahati goijjé de ín óilde Melibengor, kemme musolman, ada musolman. Ítara gura musolman no, ada musolman. To Melibengor ítara Rohingya card dóijje de, Rohingyare UN card zin der, ín dóijje de. Ín dóri, toi ekzonottú kessú nai, aró sairjon moijjé, hoór, guli maramarir mazé, ín to duizone de asé, ín hozon daiyo, duizon dóra foijjé, hín hás Rohingya óiye, ore nam garan diyé de, ín ó hás Rohingya. Boni ore de asé habos fottor loiye hé niriya, de asé, ki nam hoó, UN card tar loiye. Aijja hínor uore bonnai cúru óiye. Ítara yar age bout, bout gorma rules gori tori loi giye hoóra. Yar age, toi yaiyo de asé gór dahati gór diri, ek gór, tar gór, tar gór, tar gór, dui tin gór ekkore mari diye, tar gór di, toi héçe dóra foijjé. Hín óilde Melibengor Rohingya. Rohingya no ín. Ín eddilla zati diya. Ín eddilla zati, Christian zati, mikká ibar dilla zati. Melibengor. Hín musolman no. Ada musolman hoóde Rohingya koum ókkole, Rohingya musolman zin asé, ín hoóde ki ítara ada musolman. No mane. Hoóde, fagi funno dui. Te tallai